aprangsi ingdeng po APSLC Foundation katalon ponjelong reception committee lo nilitum hilo pen nilitum reception committee pen kaduk kowe Karbiang Long atok anu lapen NC Hills lapen Borolen angkang arat tumpan antame nilitum reception committee hoi pen labang so katalon long nang cirap cetudun po pasin itu alang litum pan jeneng ripon lo kasi labang so a program non January 21st arni lo ini ke 19 January lo non arni siwet lo so pilon de labang so katalon litum dak ki do ponji arni lo asila so long reception committee pen bangke nilitum un an ke cisik sedang pon et lo pasi nilitum te tek pon long lo non asap u ison soni hor cisik nangi dolang latame nilitum pinier ni kang sam lapen pena bataban nilitum tang pon thai bu pasi nilitum reception committee pen ke Karbiang Long angkang piarat teman dapat sini pon lo ne ko na muluk cetong labang so mai lang nilitum matha lo je labang so katalon long ingdeng po long bangke menang ana muluk cetongi pasi nilitum sini pon konstituensi isi pen bang suri sisi le bang sita suring koira trok ke itum dagdo lapen Borolen pen bangji lapen Plain District pen itum tribe satung bangji Tiwa Garo Demasa lapen NC Hills now Demaha South lapu pen da nang cetong nin pansi nilitum han birta nang palelo nasi approximately suri pangkep mulu gadak cetong regi busi nilitum mathapon katalon ponlong ji la bangke ladak Dongkampi aklam lo lake West Karbiang Long la homosti ke bitung lo masih puri pon lo asila solong alir acam mate alon nang pidunji dak ilitum Karbi tumdet pukali Garo tumdet pukali Tiwa tumdet pukali Demasa tumdet pukali sitame ilitum pen angtang district Boro tumtai tumlong nang cetong dunji Bonsu tumson Boro National Student Union tumatang cetong dunji lapen tura pendame Garo National Council isi regional political party alang tundang cetong dunji kusindahan birta nang pilo lapen itu ma East Karbiang Long pen cekoinot Nagaland state long regional party do alang itum tame Rising People Party alang litum ta RPP alang litum tame nang cetong dunji pan bor ipo bosilang than pon sitame Election Commission of India pen hala assembly election kapang dak lam haidu stamelang litum an kena cetong dun po bosi insurance nam hanang pilo tapen Meghalaya khasi leaders tum mangji tapen Mizoram pentame isia political party do hadak PC People's Conference Party alang litum tame nang cetong ni pan bor ipo bosi nang insurance nam pilo asi kaduk kowe ilitum North Eastern State kapong ti pentame representative do po bosi niltum ning pepon lam Lapelo non ke bangji ar koi inkorai siarni itum APSLC made kachini lo jakong ko party abang itu ningkan phoke pleng kechok labang so ningkan phoke pleng kechok along abang ke kaduk obe Karbiang Long arat an mate kheisu ben jenglok itum tribal arat an tame labang suarni bangke son surya sai le du ko same labang suarni asai chi open labang suarni na ke bang pedi phansi ni hin chuni rilo lapen ilitum labang so ahut ilitum ke bangi lake ilitum along North East angkang along akit hegiding atum alang itum sibang pe ilitum ahok pet alam ilitum tribe atum ilitum inglong arat ko son sik itu kit hak manjima ilitum majak kong kachini jia phan protang ten ilitum labang so 5 foundation de APSLC arnia mai ki bi pon along nang ten ni pusi ilitum dongkamukam APSLC atim pen ilitum pen ilitum hanan chuni rilo tensi wang pu pusi nilihin pentan ilitum han ninga klong pen chokhalo tangte nang ligi la APSLC songlong ko PR tuni nili bangke aprangsi nili bangke dongkamukam town area APSLC team along lamjai sarpu made spokesperson